Kershaw. Bale at yr ochr bella! A mae'r ymwelwyr ar y blaen. Da ni di chwarae llai na 3 munud o'r gêm. Y Bale cael ei gwiro yn ôl i fewn i'r canol. Ac Aaron Simpson oedd yna. Cartwright Kershaw ar eidiad o'i flaen o. Thomas. Thomas yn llac yn y gyfle fan hyn i'r Derwyddon. Owen! Mi oedd hi'n hawdd i Owen ac mae dal yna i Kenny. Jack Kenny yn dyblu'r fantais i'r ymwelwyr. 8 munud o'r gêm sydd i mynd. Llandudno dim, Derwyddon Cefn 2. Yr Bale yn tasgu at Jack Kenny i chladdu hi, heibio i Sean Pearson. Connolly. Pass yn ôl yn un llac yn syth a George Harry. Harry! Feddyliau bod hi'n 2-1. George Harry, cyfle clir i'r tîm cartre yn manteisio ar y camgymeriad amddiffynol, ond yn methu canfod Cefn yr Hwyd. Edwards, llac ymlaen gan Rittenberg at Kenny. Kenny'n dal i fynd. James Davies cael ei orfodi allan. Mae Rittenberg yn y canol. Rittenberg i Cefn yr Hwyd. Pearson yn cael ei law ati hi. Ond efo 32 o funudau, mae'n drydedd i'r ymwelwyr. A Dean Rittenberg. Yn ni'n gwneud i Llandudno dim, Derwyddon Cefn 3. Les Davies. Arsan. Peniad da at Rittenberg. Rittenberg yn mynd amdani o arbediad rhagorol gan Sean Pearson. Mi oedd yr ergyd yna gan Dean Rittenberg ar ei ffordd i gornel ucha'r Hwyd. Dŵl. Simpson. Danny Hughes. Dychwch lles gyn George Harry ar ochr bellan, ond mae Hughes wedi mynd yn ôl i fewn i'r canol, disgwyl am y creisiau. Dyma Samer yn dŵl. Samer yn dŵl, feddylia fod wedi taro Cefn yr Hwyd yn y fan yna. Rittenberg. Simpson. Davies, oedd o ddim yn cam sefyll. Davies i lwybr Kenny. Kenny ar bedwaredd. 5 munud o'r gêm yn weddill. Yr ail i Jack Kenny. Y bedwaredd i'r ymwelwyr. Diweddglo siomedig i dymor, siomedig i Llandudno. Llandudno dim, Derwyddon Cefn 4. Rittenberg. Rittenberg yn benderfynol. A James Davies. Mi yna gyflen fan yna. A mae yn Cefn yr Hwyd. A Fishnick Haidari sydd yn rhwydo'r bumed. Yr arbediad gan Pearson o gynnig James Davies. Ond mi oedd Fishnick Haidari yno i rhwydo'r bumed i'r ymwelwyr. Hyw, nathoch chi adael y gorau tan y diwedd? Do, tad, a ni cymryd y gwynt yn y cyntaf. Dwi'n meddwl hwnna'n bwysig ar ei gwynt marw lawr ail hanner. Fel ti dweud, sgorio un o'r ail goliau ac heiddi ennill. They punished us early, and once you go especially the way we are this season, once we go 1 or 2 down early, it's very hard for us to turn that round. It's been the story of our season, unfortunately. Looking ahead, it's going to be a difficult season next season. How many of these players will be there? It's tough to say. Obviously, you know, we're literally fresh from finishing, so obviously the club have got to appoint a manager, and it would depend on who the manager wants to keep, who he wants to retain, if they want to, if they want to stay on. I think some of them have got Welsh Premier League quality, so I'm sure there will be a few clubs that come knocking, and I think the club will have to start working towards trying to retain them as quickly as possible, and by all accounts they're making moves to do that. And your own personal situation? Again, I imagine any manager worth his salt will want to bring in his own staff, so I do sort of feel like it probably is the end for me here, and I'm obviously not in a good way, but I've really actually, despite what's gone on, I've really enjoyed it. I've enjoyed the experience. I'd like to stay, but I think that's out of my hands at the moment.
So, ar un adeg oedd yn edrych yn dyn, ond dyn ni wedi tynnu ffwr yn y 6 gwylod ma. Na, dyn ni'n neud rhaid da. So, dwi'n reit hapus. Dwi eisiau rest wan. Mae gen i game di Sul. Cael allan ffordd a wedyn gen i 8 wythnos i ffwr ac ymlacio. So, dwi wedi bod at i rwan am rhyw 2 flynedd. So, Di angen y hwnna rwan, ond oedd o'n neis i gorffen efo yna, dipyn o pobl di dod i fyny o'r Derwyddon i watch a game heddiw, so dwi'n hapus iddyn nhw hefyd ac mae'r bechyn yn chwarae dda. Byddwch chi'n at yma nesaf? Fi? O, gobeithio. A fi cael gair o cydeirydd, ond na, dwi'n meddwl popeth yn iawn. Dwi wedi seinio rhan fwy o bechgyn rwan. Un o ddau jyst i cael dros y llinell, dwi'n meddwl, ond gen i weld.